Selamat sore, Bapak Ibu, para tamu undangan, serta anak-anak kelas 9 yang terkasih. Pada sore hari ini, kita semua sama-sama ingin mengucap syukur atas keberhasilan seluruh siswa-siswi kelas 9 SMPK Abdi Siswa Patra. Untuk itu, sebelum kita memulai acara puncak, yaitu pelepasan kelas 9, akan terlebih dahulu kita ikuti acara ibadat syukur yang akan dipimpin oleh Bapak Tarsisius Badrianto. Berikut akan kami sampaikan terlebih dahulu tata tertib dalam mengikuti seluruh rangkaian acara virtual pada hari ini. 1. Seluruh hadirin wajib mengaktifkan video dan menonaktifkan mikrofon. 2. Seluruh hadirin wajib mengikuti seluruh rangkaian acara dari awal hingga akhir dengan bersungguh-sungguh tanpa melakukan aktivitas lainnya. 3. Seluruh hadirin wajib berdiri pada saat menyanyikan lagu Indonesia Raya dan Mars Abdi Siswa dengan posisi tangan di kepal pada bagian kiri. 4. Jika terjadi kendala teknis atau Zoom tiba-tiba mati, mohon untuk bergabung kembali menggunakan ID meeting dan password yang sama. Mari kita awali ibadat syukur pada sore hari ini dengan menyanyikan lagu pembukaan dari Puji Syukur nomor 322. Selamat sore Bapak Ibu dan anak terkasih. Marilah kita awali ibadat kita dengan membuat tanda kemenangan Tuhan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga cinta kasih Allah serta rahmat Tuhan sumber kehidupan selalu menyertai kita sekalian, sekarang dan selama-lamanya. Bapak Ibu dan anak-anak yang terkasih dalam Kristus,
Kadang kita bergembira dan bersyukur dalam kesuksesan, lebih mudah mengeluh dalam penderitaan dan kesesakan. Lebih sering kita sedih dan menangis dalam kekurangan dan keterbatasan. Tapi satu hal yang pasti adalah, dalam Tuhan segala sesuatu indah pada waktunya. Marilah kita merefleksikan diri dari kelemahan dan kekurangan kita sebagai manusia yang berdosa, agar doa, permohonan, dan harapan kita layak di hadapan Allah, dan dengan rendah hati kita mengakui segala dosa dan kelemahan kita. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Di SMP. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa-dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Allah, sumber kasih dan kemurahan, kami bersyukur atas penyertaan dalam seluruh perjalanan hidup kami, teristimewa selama 3 tahun di SMP Katolik Abdi Siswa Patra. Terima kasih atas pendampingan-Mu, sehingga kami di tengah-tengah pandemi COVID-19 masih Kau perkenankan dapat melaksanakan ujian akhir dan lulus dengan nilai yang terbaik. Kegembiraan belumlah cukup pada rasa bahagia, masih banyak tantangan yang harus kami hadapi dengan perubahan revolusi industri dan perubahan revolusi sosial. Tetapi kami yakin dan percaya Roh Kudus akan selalu mendampingi dalam segala tantangan hidup. Seluruh permohonan ini kami panjatkan kepadamu dengan pengantaran Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Sebab kerajaan surga sama seperti seorang yang mau berpergian ke luar negeri dan memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan yang seorang lain 1, masing-masing menurut kesanggupannya. Lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba dan menerima 5 talenta itu. Ia menjalankan uang itu, lalu beroleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga, dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah, lalu menyembunyikan uang tuannya. Lama sesudah itu pulanglah tuan hamba-hamba itu, lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang, ia membawa laba 5 talenta dan berkata, "Tuan, 5 talenta Tuhan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuannya kepadanya, "Baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu." Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu, katanya, "Tuan, 2 talenta Tuhan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, "Baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara yang kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar.
masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat di mana Tuan tidak menabur, dan memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah. Ini, terimalah kepunyaan Tuan. Maka jawab tuannya, hai kamu hamba yang jahat dan malas, jika kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur dan memungut dari tempat di mana aku tidak menuai. Karena itu, sudahlah, seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembalikannya aku menerima serta dengan bunganya. Sebab itu, ambillah talenta itu daripadanya dan berikan kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan, tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat retak dan kertak gigi. Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Bapak Ibu dan terkasih, marilah kita hening sejenak untuk meresapkan sabda Tuhan pada hari ini. Baik, selamat sore anak-anak, baik yang ada di aula maupun yang ada di rumah. Semua sudah pasti menerima hasil ya? Nanti mungkin Berdona akan memberikan kesimpulan apa hasil terakhir dari seluruh yang kalian lakukan selama 3 tahun di SMP Abdi Siswa. Pada awal bacaan Injil dinyatakan, ia memanggil hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Kita perhatikan di sana, ada kata mempercayakan. Sehingga apa? Suatu saat pasti apa yang dipercayakan pada siapapun, apalagi pada Tuhan, dari Tuhan, itu harus dipertanggungjawabkan. Di sana ada yang mendapat 5 talenta, ada yang mendapat 2 talenta, dan ada yang mendapat 1 talenta. Mengapa masing-masing hamba tidak diberikan sama? Bukankah jika diberikan sama lebih berkesan adil? Kita perhatikan bahwa hamba diberikan menurut kesanggupannya. Jadi artinya apa? Adil itu tidak harus sama. Kembali pada tujuan adalah untuk mengelola, maka dipercayakan juga sesuai dengan kemampuan hamba-hambanya itu. Dan kita pasti bahwa ya tuannya mengetahui sejauh mana kemampuan yang dimiliki oleh hamba-hambanya. Nah, kalau kita perhatikan, talenta sebetulnya bukan ukuran dari mata uang, ya. Mata uang di sana kita tahu adalah dinar. Jadi talenta itu adalah ukuran timbangan. Jadi setara dengan 34 kg. Biasanya digunakan untuk logam. Misalnya kita membandingkan emas, perak, dan lain-lain. Jadi nilai bisa berubah-ubah sesuai dengan tempat dan waktunya. Ya, kalau sekarang kita bisa melihat di TV, kita bisa melihat di internet berapa harga emas. Ya, 1 talenta diperkirakan adalah 10.000 dinar. Jadi setara orang berkarya atau bekerja waktu itu 10 hari. Ya, maaf, 10.000 hari. Jika diandikan 1 hari itu adalah 100.000 misalnya, berarti 1 talenta itu setara dengan 1 M, 1 miliar. Itu bayangan kita seperti itu. Kita tadi perhatikan bersama, hamba yang pertama dan kedua langsung menjalankan
yang artinya dia mengerjakan sehingga dalam waktu tertentu menghasilkan laba. Ya, mungkin kalau secara matematis meskipun yang pertama dapat 5 talenta, yang kedua 2 talenta, tetapi sama-sama yang 5 mendapatkan 5. Berarti dia untungnya berapa? 100% katanya begitu ya. Yang 2 talenta mendapatkan 2 juga, artinya juga untungnya sama ya. Sehingga di sini kita lihat pesan yang didapat hamba pertama dan kedua merupakan hamba yang baik dan setia dalam bacaan hari ini tadi. Mereka setia dalam perkara yang kecil, maka pastilah akan diberikan juga kepercayaan pada perkara yang besar pada suatu saat. Hamba ketiga hanya menyimpan talenta yang diberikan. Dan kita lihat tadi bahwa dan kita dengar dia mempunyai sikap pembenaran diri. Atas apa? Atas apa yang dia lakukan. Di sisi lain, dia juga mengenal tuannya yang dia justru malah menghujat tuannya. Ya, dia tidak tahu persis apa yang didapat oleh tuannya, tapi dia sok tahu. Kita lihat di sana. Maka tuannya pun mengatakan, "Engkau hamba yang jahat dan malas." Perumpamaan dalam Alkitab itu biasanya bersifat kiasan. Talenta bisa dimaknai sebagai karunia rohani, bisa juga dimaknai sebagai anugerah Tuhan atas waktu, atas kepandaian, atas harta yang kita miliki. Karena perumpamaan itu adalah merupakan suatu anugerah, sehingga kita harus mensyukuri apa yang kita punya. Yang dituntut bukannya angka, tadi ya 5 menjadi 10 dan sebagainya, tetapi kualitas diri, sehingga kita mampu menghasilkan talenta sesuai dengan kemampuan dan demi kemuliaan Tuhan. Kita pun tidak boleh cemburu jika ada yang diberikan talenta yang besar. Kita percaya bahwa Tuhan memberikan juga talenta pada kita, tetapi di bidang lain. Mungkin ya dalam kehidupan sehari-hari, kalian mungkin ada yang pintar dalam matematika misalnya, tetapi juga belum tentu dia mendapatkan nilai terbaik dalam bidang olahraga atau mungkin dalam bidang seni. Ada juga mungkin matematikanya kurang, tetapi dia punya talenta di bidang lain, mungkin di bidang bahasa dan lain sebagainya. Hanya bagaimana kita mensyukuri anugerah Tuhan itu. Oleh karena itu, orang yang dipercaya banyak harus bekerja lebih keras. Dan orang yang dipercaya sedikit tidak boleh merasa dirinya kecil diri. Marilah kita renungkan bersama, apakah kita sudah mensyukuri talenta yang Tuhan berikan pada kita? Apakah kita juga sudah bekerja keras untuk mempertanggungjawabkan talenta yang Tuhan berikan pada kita? Termasuk sejauh mana kalian selama 3 tahun ada di SMP Katolik Abdi Siswa. Kalian pasti mengenang beberapa kenangan yang ada di SMP Abdi Siswa. Ada juga mungkin beberapa yang kita lihat ada prestasi yang terukir di sana. Yang belum, masih ada kesempatan yang panjang. Syukuri dan cari talenta yang Tuhan berikan kepada kita. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Bapak Ibu dan anak terkasih, marilah seluruh doa dan harapan kita bersama kita satukan dengan doa yang diajarkan oleh Yesus sendiri. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Marilah kita bersatu dalam doa. Syukur kepadamu Bapa atas kemurahan dan kasih setiamu
Terlebih pada hari ini kami dapat melakukan acara graduasi untuk siswa-siswi angkatan ke-30 SMP Katolik Abdi Siswa Patra Jakarta. Berkatilah kami, semoga acara ini dapat berjalan dengan lancar seturut kehendak-Mu. Kami berdoa juga untuk Bapak Ibu Guru Pengurus Yayasan Abdi Siswa, Bapak Ibu Guru dan karyawan, khususnya SMP Katolik Abdi Siswa, Kau berikan kelimpahan berkat kesehatan dan kesetiaan dalam pelayanan di bidang pendidikan. Tidak lupa kami juga berdoa untuk orang tua murid, semoga Kau berikan kesehatan, kesabaran, dan rezeki yang cukup. Dengan rendah hati kami mohon, semoga Yayasan Abdi Siswa semakin berkembang dan semakin banyak orang tua yang mempercayakan putra-putrinya, khususnya di SMP Katolik Abdi Siswa Patra. Ya Yesus, Engkau memberikan anugerah talenta kepada kami sesuai dengan kesanggupan kami. Ajarilah kami, semoga menjadi hamba-Mu yang baik dan setia, meskipun dalam perkara yang kecil. Semua ini kupersembahkan kepadamu dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan dan Penyelamatku, sepanjang segala masa. Amin. Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Semoga kita diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Ibadat graduasi siswa-siswi SMP Katolik Abdi Siswa Patra Jakarta, angkatan ke-30 telah selesai. Syukur kepada Allah. Marilah kita nyanyikan lagu penutup dari puji syukur nomor 580. Demikianlah ibadah syukur pelepasan siswa-siswi kelas 9 angkatan ke-30 telah selesai. Selanjutnya akan kita mulai acara puncak pada hari ini, yakni pelepasan kelas 9 siswa-siswi SMPK Abdi Siswa Patra angkatan ke-30 dengan menggunakan bahasa Inggris. Namun, sebelumnya terlebih dahulu akan kita saksikan video kegiatan perjalanan siswa-siswi kelas 9 selama bersekolah di SMPK Abdi Siswa Patra.
Dear Mr. Panji Kusuma, as Chairman of the Board of Trustees of Abdi Siswa Foundation, Mr. Yusuf Iskandar, as Chairman of Abdi Siswa Foundation's Board, Management members of Abdi Siswa Foundation, Mrs. Suparmini as the Supervisor of 2nd Region of West Jakarta Junior High School, parents of grade 9 students whom we respect, Mr. Ferdinandus Kadarmanto as Executive Secretary of Abdi Siswa Foundation, Mrs. Francisca Riartanti as Director of Education of Abdi Siswa Foundation, heads of Abdi Siswa Foundation Bureau, heads of Abdi Siswa Schools Unit whom we respect, Mrs. Agustina Retno Indriastuti as the Principal of SMPK Abdi Siswa Patra, teachers and all employees of SMPK Abdi Siswa Patra, as well as grade 9 students of SMPK Abdi Siswa Patra. Time flies so fast. Eventually, our beloved 9th graders have finished their studies in SMPK Abdi Siswa Patra for 3 years. And today, their hard work has finally paid off. They will graduate from their beloved school, SMPK Abdi Siswa Patra. For this reason, ladies and gentlemen, and all attendees, please welcome the teachers and employees of SMPK Abdi Siswa Patra. To start ceremony, please rise for the Indonesian national anthem, followed by March of Abdi Siswa with fist clenched to the left. Indonesia
is the remarks from the student representative, which will be delivered by Ryan Iskandar. Good day, everyone. First of all, let's thank our Lord Jesus Christ because His love is so great, abundant, and never-ending for all of us. Previously, I'm grateful for the time given to me as the representative of grade 9. I also want to express my gratitude for the Abdi Siswa Foundation, Mrs. Agustina Retno Indriastuti as the principal, teachers and staff of SMPK Abdi Siswa Patra, and of course the parents of grade 9, and last but not least are my beloved friends. In this event, on behalf of the 30th batch graduation students, we would like to apologize if there's any bad intentional or accidental behaviors that we did for the past 3 years as junior high school students. And we would also like to express our gratitude for your knowledge and dedication so that we can become intelligent and Christ-like characters. All these memories will become a valuable experiences. That's all that I can say. Thank you and God bless you. Thank you, Ryan. Now, we would like to hear a welcome speech and accountability for student learning outcomes by the principal of SMPK Abdi Siswa Patra, Mrs. Agustina Retno Indriastuti. Dear Mr. Panji Kusuma, as the chairman of the Foundation Board of Trustees, Mr. and Mrs. members of the Foundation Board of Trustees, Mr. Yusuf Iskandar, as the general chairman of the Foundation's management, Mr. and Mrs. members of the Foundation management, Mr. Ferdinandus Kadarmanto as the Executive Secretary of the Foundation, Mrs. Francisca Diartanti as the Foundation Education Director, Mr. and Mrs. Bureau Heads and Deputy Heads of the Foundation Bureau, Mrs. Suparmini as the Supervisor of West Jakarta Region 2 Junior High School, Mr. and Mrs. Head of Foundation Partner Institution, ELC, Diginusa, and Sino or their representative, Mr. and Mrs. Heads of Kindergarten, Elementary, Middle School, Senior High School, and Music School, both in Jakarta and in South Tangerang, Mr. Octavianus Batara as the head of POMG Abdi Siswa Junior High School, parents of grade 9 students, dearest teachers and employees of Abdi Siswa Junior High School, as well as my beloved children. Selamat sore dan salam sejahtera. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena atas rahmat dan kasih-Nya, kita dapat menyelenggarakan secara online acara graduasi siswa kelas 9 SMP Katolik Abdi Siswa Angkatan ke-30 tahun pelajaran 2020-2021. Pada tahun pelajaran 2020-2021, peserta didik kelas 9 telah melaksanakan kegiatan di akhir studi mereka yang meliputi pendalaman materi, tryout, penilaian akhir tahun, ujian praktik, dan ujian sekolah. Adapun untuk semua kegiatan tersebut dilaksanakan secara online. Dengan berpedoman pada kriteria kelulusan yang terdapat pada pos ujian sekolah SMP Katolik Abdi Siswa dan berdasarkan rapat Dewan Guru tertanggal 31 Mei 2021
maka siswa-siswi kelas 9 tahun pelajaran 2020-2021 dinyatakan lulus 100%. Pada kesempatan ini, kami akan mengumumkan perolehan nilai tertinggi dan rata-rata setiap mata pelajaran ujian sekolah yang meliputi ujian sekolah praktik dan tulis. Yang pertama, untuk mata pelajaran Pendidikan Agama Katolik dan Budi Pekerti, nilai tertinggi 92 dengan rata-rata nilai 85,05. Kedua, Pendidikan Pancasila dan Kewarganegaraan, nilai tertinggi 89 dengan rata-rata nilai yaitu 81,78. Ketiga, Bahasa Indonesia dengan nilai tertinggi 93 dengan nilai rata-rata 83,65. Keempat, Matematika nilai tertinggi 94 dengan rata-rata nilai 85,11. 5. Ilmu Pengetahuan Alam dengan nilai tertinggi 92 dan rata-rata nilai 84,14. Keenam, Ilmu Pengetahuan Sosial dengan nilai tertinggi 94 dengan rata-rata nilai 84,61. Ketujuh, Bahasa Inggris nilai tertinggi 99 dengan rata-rata nilai 86. Kedelapan, Pendidikan Jasmani, Olahraga dan Kesehatan dengan nilai tertinggi 94 dan rata-rata nilai 86,57. 9. Seni Budaya nilai tertinggi 95 dan rata-rata nilai 86,01. Dan terakhir, mata pelajaran prakarya dengan nilai tertinggi 95 dengan rata-rata nilai sebesar 87,67. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kami mewakili keluarga besar SMP Katolik Abdi Siswa mengucapkan banyak terima kasih, khususnya kepada Yayasan Abdi Siswa yang selalu mensupport dan membantu kami demi kelancaran seluruh program kegiatan dan pembelajaran di SMP Katolik Abdi Siswa. Anak-anakku yang terkasih, pada kesempatan ini, Ibu mewakili Bapak Ibu Guru dan karyawan mengucapkan selamat atas kelulusan kalian. Kalian adalah siswa-siswi kebanggaan kami. Jadikanlah SMP Katolik Abdi Siswa bukan sekedar kenangan, tetapi sebagai jati diri dan dasar kalian untuk meraih impian-impian yang membahagiakan. Semoga semboyan Siensia selalu terpatri dan menjadi inspirasi dalam kalian melangkah di masa depan. Akhirnya, tak ada gading yang tak retak. Kami atas nama pimpinan dan seluruh keluarga besar SMP Katolik Abdi Siswa mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Selamat atas kelulusan kalian. Semoga apa yang menjadi impian kalian menjadi kenyataan. Selamat mengukir prestasi. Tuhan memberkati. Thank you, Mrs. Agustina Retno.
Symbolic handover of grade 9 students from school to parents, we ask the representative of Firdiko Usman Taslim's parents to come on stage and symbolically receive their son back from the Abdi Siswa Foundation. To the family of Mr. Peter Taslim, we invite you. Dear Mr. Peter, as the representative of grade 9 parents, Abdi Siswa Patra Catholic Junior High School. On this happy moment, we would like to express our gratitude to you for entrusting to education of your children to Abdi Siswa Patra Catholic Junior High School. We would like to express our gratitude for the assistance and cooperation of the parents during these 3 years. With humble, we apologize if within 3 years there's any fault that the school has made. Also, on this happy moment, we will symbolically return the trust of the parents. And same time, we will hand over the files of their study result. We hope that your son and daughters will be successful. Hopefully, the Sensia motto will inspire them to become humanist, empathetic, and also useful for others. May God bless all of us. The role of parents in the success of each student's academic life is really important. And that's why today, we would like also to hear some remarks from our representatives of parents, Mr. Peter Taslim. Dear Mr. and Mrs. Management of Abdi Siswa Foundation, the Honorable Mrs. Retno Indriastuti, as a principal of Abdi Siswa Patra Middle School, dear teacher and all employees of Abdi Siswa Patra Middle School, dear all children, good afternoon. It's an honor to be here on behalf of 9 grades parents. The 2021 graduate ceremony is indeed not as busy as usual, not full of fun because we haven't faced the COVID epidemic period. But don't be disappointed. You still have to be happy even though the event is online. As a parents, we are happy that you have finished this junior high school. Congratulations. Your hard work for 3 years has been complete. I'm proud of you. You did a great job. But your journey is still long ahead, not getting easier. Your creativity and courage to keep growing. Never be afraid or ashamed to try. Every experiment has failure and success. But if you fail, do not give up. Because every great success, huge success, is full of failure. Jack Ma is the richest man in Asia. His youth is full of failure, but he's still going. He still do the best for his life until now. Last but not least, this is important because a great friends lead you to success. So I hope you can be smart. You smart to choose a best friend for you in the future. Keep having big dreams, full of unyielding spirit. To Abdi Siswa School principal and all Abdi Siswa teachers, I express my gratitude and appreciation for the school. I personally like the vision of Abdi Siswa, which does not prioritize
academic values, but explores, grows, and develops the talents of the children. Make the children develop to themselves, confident and brave. My hopes and prayers are Abdi Siswa will continue to exist and continue to grow. Thank you for the 3 years we have been through together as Abdi Siswa Patra's family. Stay healthy, live long our teachers. Hopefully we can meet again on another occasion. Pray for these children to be success in the future. And I hope the children can make the proud in the future for you. And God and universe bless us all. Thank you. Amen. Thank you to the family of Mr. Peter Taslin. Next, we will see a performance from grade 9 students of SMPK Abdi Siswa Patra, which is an ensemble song entitled Love Yourself. Now, we would like also to hear some remarks from the chairman of Abdi Siswa Foundation Board, Mr. Yusuf Iskandar. Good afternoon, Foundation Board members, the Executive Secretary of the Board, the Educational Director, all principals, teachers, employees, and the parents, and all the happiest 9th grade student. First, I want to congratulate my children who have graduated from junior high school, as well as congratulations to their parents
on the graduation of their son and daughter. Thank you for the trust, cooperation, and hard working of everyone so that today we can hold a graduation ceremony for the Abdi Siswa Patra Abdi Siswa Catholic Junior High School batch of the 30th. The second, I also would like to express my highly appreciation to the school principal, Ibu Retno, along with the teachers and employers who have also given all their abilities to lead students to achieve this graduation. Even we know already that this year is very hard year. We have a COVID-19 pandemic, the situation which is continuous from the beginning of the year of the education until the end of the year of the education. We are committed to continuing the best for students who provide at our foundation, even in the current situation. We continue to improve the digital infrastructure to make it easier for students to study at Abdi Siswa, as well as to meet the expectation of the parents. Finally, once again, congratulations to all my children. You will enter upper secondary education level, either at Abdi Siswa Senior High School or elsewhere. Please use your knowledge that you gain at Abdi Siswa to improve your personal quality and to face the future. Thank you, and God always be with you. God bless you. Thank you, Mr. Yusuf. Ladies and gentlemen, on this occasion, we will announce and hand over the award card for outstanding students. For non-academic achievements, second place in second Mading Action Competition on behalf of Robert Pratama. Third place in the second Action Women's Basketball Competition on behalf of Alexandra Chan. First winner in the Modern Providencia Cup for the junior high school level in 2019 on behalf of Alexandra Chan and Samantha Christabel. Silver medal in World Virtual Choir Festival 2020 on behalf of Angelina Natalie Halim, Samantha Christabel, Alexandra Chan, and Audrey Calista Jolie. First winner of West Jakarta FLS2 and Guitar Duet Competition in 2020 on behalf of Ryan Iskandar. Second place in the third Action Poster Competition on behalf of Samantha Christabel. Second winner in Tourism Literature Short Story Writing Competition in 2021 on behalf of Angelina Natalie Halim. Awarding students of SMPK Abdi Siswa Patra with achievements in the field of academic affairs. Subject Excellence Award will be given for students who get the highest score based on the result of the written school examination for each subject. Agama subject with total score of 95 achieved by Alexandra Chen, Angelina Natalie Halim, and Robert Pratama Lukendra. PPKN subject with total score
of 90, achieved by Samantha Christabel. Bahasa Indonesia subject with total score of 91, achieved by Rian Ersantio. Matematika subject with total score of 92, achieved by Jason Luke. IPA subject with total score of 94, achieved by Jason Luke. IPS subject with total score of 94, achieved by Carlos Emmanuel Figo, Jason Luke, Robert Pratama Lukendra, and Samantha Christabel. Bahasa Inggris subject with total score of 100, achieved by Jason Luke, Rian Ersantio, and Ryan Iskandar. PJOK subject with total score of 91, achieved by Robert Pratama Lukendra. Seni dan Budaya subject with total score of 93, achieved by Angelina Natalie Halim, Carlos Emmanuel Figo, and Regan Setiawan. Prakarya subject with total score of 97, achieved by Marciano Reynald Erianto. Here we convey and give awards and trophies for outstanding students with the highest number of report cards obtained from the first to the sixth semester of 2020 and 2021 academic year. Third rank with total score of 6,194 goes to Angelina Natalie Halim. Second rank with total score of 6,296 goes to Jason Luke. And the first rank, as well as the general champion with total score of 6,361 goes to Robert Pratama Lukendra. We invite Robert Pratama Lukendra, accompanied by his parents, to go up on stage.
We also invite Mrs. Francisca Diartanti to come on stage for giving the trophy to Robert Pratama Lukendra. Next is the awarding of medals to all grade 9 students of SMPK Abdi Siswa Patra, which will be symbolically carried out by the principal and after that followed by all parents at home. We invite Mrs. Agustina Retno Indriastuti to symbolically drape the medal to Ryan Iskandar. We invite Mrs. Agustina Retno Indriastuti and Ryan Iskandar to come on stage. Next medal draping is Adrian Nathanael Susanto. Alexandra Chen. Audrey Calista Jolie. Angeline Natalie Halim. Ayub Gandhi. Carlos Emmanuel Figo Yuana. Daniel Lucas Setiawan. Fedrian Jonathan Rijaya. Franciscus Haverius Ragil Ismu Pranatal Batara Randa. Gloria Emmanuel Rachel. Jason Luke. Jovel Timothy Unedo Simamora. Kevin William. Marciano Reynald Erianto. Melvin Alexander Pangestu. Nathania Devina Nanda. Regen Setiawan. Robert Pratama Lukendra. Rian Ersantio.
Samantha Christabel Gunawan. Firdiko Usman Taslim. Next, we would like to hear congratulation messages from the class juniors, parents of students, the teachers, and also employees of SMPK Abdi Siswa Patra. Hello, ninth graders. First of all, congratulations for your graduation. You are still trying hard and spirit for doing our duty as a student, even in this pandemic. We have a different situation and many difficulties. We haven't seen each other about 1 year, right? And it doesn't feel like you have graduated on a middle school. How quickly time has passed. We also want to say thank you to all of you for being a kind and friendly upperclassmen to us. Always help us when we don't understand something, share a lot of experiences, and has given us a good memories too. We're sorry if possible we have offended, made a mistake, or impolite to you. We hope all of you will be able to fight every single challenge in your life that you might face. Always be yourself, always be a better person more and more, and can be a light for everyone. Once again, congratulations for the graduation. You have worked hard. Keep the spirit for high school later. God bless. Hi brother, hi sister. I really don't feel the time flies so fast. We have several years of study at this school. So much wisdom and knowledge that we get from you. And all these are very useful for us. I just want to say congratulations for all our brothers and sisters who are in the 9th grade on successfully completing your final exam. I hope you will be accepted into your new school. I also apologize for all mistakes we have made. Not to forget, we also thank to our beloved parents who attended this opportunity. Parents who always give love to you so you can graduate and celebrate this day. Finally, I want to say goodbye for all our brothers and sisters. We will never forget you. Hi! Congrats on the graduation. I hope you can achieve your dreams and pass every obstacles that you'll be going through. Thank you for being a good seniors and always willing to guide us. We are sorry if there were mistakes that we do, whether intentional or not. Thank you for the short time we spent together. Congratulations for your graduation! I hope in 10th grade you can be even better and can reach your dreams. Keep spirit, everyone! Dear beloved students, batch 30 Abdi Siswa Junior High School, class of 2021, congratulations on your graduation. You are halfway to your future. You are making milestones to your very own future. Be curious to learn new things. Imagine someday what changes and contribution that you can bring to your family, society, and for the glory of God. Each of you are born with different talents. It's your decision to explore and use it or waste it. I have seen Abdi Siswa Junior High School has always tried to give all students various opportunity to explore the talents that you all have. You all have already proven for the last 1 year of sudden change in learning behaviors that you are ready to face more challenges in this changing world, specifically in your next level of education, whether it's senior high school or vocational school, and that cannot be separated from the role of your teachers. So, on behalf of parents, I would also like to thank you teachers for your passion and dedication that has made learning offline and especially online during this pandemic bearable to our children. So once again, congratulations batch 30 and happy graduation. Happy graduation day, my fellow Abdi Siswa 30 class generation friends. What a year it has been. So many changes that we adapt, survive, and thrive. Cheers to bright COVID-less future so we all can meet and be each other again.
Thank you to all the teachers and headmasters who invested in our lives, our education, and planting a seed of greatness. Till then, stay safe and healthy. Put God in the center of your life and go get your dreams. Ciao. Congratulations on Abdi Siswa Junior High School 20th generation graduation. Thank you teacher for the guidance during these 3 years. Students, keep moving forward and don't give up on yourself for brighter future. Dear class of 2021, of you have left an imprint on our heart. You are is amazing and wonderful. And each of you have such great personalities. We have laughed so much for the past 3 years. And all your funny and silly comments. For you are so special, you should really know. How we love being your teacher. and how fast the years will go. Our wish for you is that you see the light in this world. In yourself and in others. I see the light in you. Compliment others and be proud of your own accomplishments. We are proud of you. Believe in yourself. You are stronger than you know. We believe in you. Pray hard, but know your limits. We want nothing but the very best in the years to come. We know that each and every one of you will succeed in anything you put your minds to. Remember to always work hard and never give up. Good luck, my dear students. Happy graduation. Now, let us watch a collaborative performance of teachers and students of SMPK Abdi Siswa Patra. Wise men say olive bulls browse in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Will it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows sadly to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows sadly to the sea,
darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. If you ever leave me, baby, leave some more pin at my door. Still take a whole of a medication to realize what we used to have. We don't have it anymore. There's no religion that could save me. No matter how long my knees are on the floor. So keep in mind all the sacrifices I'm making to keep you by my side, to keep you from walking out the door. 'Cause there'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no clear skies if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day it'll rain, rain, rain. I'll never be your mother's favorite. Your daddy can never look me in the eyes. Ooh, if I was in their shoes, I'd be doing the same thing. Said there goes my girl, walking with that troublesome guy. But they're just afraid of something they can't understand. Ooh, but by a little watch me change their mind. And for you I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. I'll pick out these broken pieces till I'm bleeding, if that'll make it right. 'Cause there'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no clear skies if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day it'll rain, rain, rain. Ooh. Thank you, Mr. Recky, Mr. Hendra, Mrs. Carol, and Ryan. As an old English proverb says, out of sight, out of mind. Therefore, in this happy occasion, we will show you the profile of SMAK Abdi Siswa Patra.
SMA Katolik Abdi Siswa Patra merupakan sekolah menengah atas Katolik yang berlokasi di Jalan Patra Raya Nomor 1, Duri Kepal, Kebonjeruk, Jakarta Barat. SMA Katolik Abdi Siswa Patra merupakan salah satu sekolah menengah atas Katolik di bawah naungan Yayasan Abdi Siswa yang memiliki visi menghasilkan generasi muda yang beriman, cerdas, tangguh, dan berkepribadian nasional, serta mengemban misi mengembangkan peserta didik secara utuh dengan nilai spiritualitas Katolik, menguasai ilmu pengetahuan, tangguh, berbudaya, dan berwawasan kebangsaan. Sebagai sebuah lembaga pendidikan, SMA Katolik Abdi Siswa Patra mengedepankan karakter pendidikan siensia, sosial, cinta kasih, iman, etis estetis, nalar, tekun, ilmiah, dan andal kepada seluruh peserta didiknya sebagai bekal para lulusan untuk menjadi generasi muda yang utuh dan dapat menjawab tantangan di masa depan. Ladies and gentlemen, invited guests, and also dear students, let's close the whole series of events for the graduations of grade 9 students of SMPK Abdi Siswa Patra academic year of 2020-2021 by praying, which will be led by Miss Jetri. Ladies and gentlemen, as we close this ceremony, let's pray together. I lead this prayer as a Catholic. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Lord, we want to give honor to you. Thank you, God, for the time we have today. Surround those who are graduating with your grace. Bless them with hope so that they move into the future with eager and open heart. Help them to put the knowledge, skills, and insight gained through their education to use for the good of humankind. Inspire them to believe in the goodness of life even when faced with challenges and difficulties. As they commence with their lives, may they grow ever more grateful and wise. I glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Albert, pray for us. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Miss Jetri. Ladies and gentlemen,
parents of students, attendees, as well as our beloved children. This is the whole series of events for the graduation of grade 9 students of SMPK Abdi Siswa Patra, academic year of 2020-2021, which is held online today, Friday, June 4th, 2021. Thank you for the participations of Abdi Siswa Foundation Group, members, teachers, and employees of SMPK Abdi Siswa Patra, parents of grade 9 students, 9th graders, and also other invited guests. Based on the theme of our event today, creating stories, achieving prestige, make your life a story to tell. And remember that being persistent can change failure into extraordinary achievement. God bless.